Финнэнь-угрань туризма лия ёнов а молиця проектэсь эскели масторганок. Эдуард Хакимов, Сипола ошонь финнэнь культурань куншкакуронь прявтонть мелензэ коряс, омбо масторонь финно-угратне содавтовить Россиянь малавикс раськетнень культураст ды эрямо пингест марто. Мейле неетнестэ финнэнь инжетне ульнесть Марий Элсэ ды Удмуртиясо. Тедеде сынст ульнесь покш мелест понгомс Мордовиявгак ды, окойники, те мелесь топавтовсь. Васенце тарканть марто содавтомадо, эрзянь каванямотнеде, минек ёнксонть ланга арсемадо ды лиядо мезде анокстазь ваномасонть. Тееведе содавиксэкс, Вирь Тавла, эли Вирялы Тавла, кинень кода, Кочкурбуесэ кезэрень эрзянь веле. Эрямопингеде васенце арсеманть коряс лемезэ теезь тау тюркань валсто, ютавтови кода пандо ды ва пельксстэнть, сон невти ведь. Лисни, пандо алга чудиця ведь. Бути варштамс омбоце меленть, конадо мифологиянть лангс нежедезь арсить велень эрицятне, Весемесь саи ушодксонзо Толава валстонть. Ламо эрзятне мерить велентень Талва. Ашти сон Тавла а покш леенть лангсо ды виренть маласо. Ванстовсь неень шкас ды кенярдовты эсь мазычисэ. Вирьтавласо эрить ёроков ломанть, конат пингеде пингес ванстыть кезэрень койтнень ды кирдатнень. Кемгавтово иеде теде икеле тесэ панжовсь этнокудо, кона кармась улеме ламо раськетнень туртов алкуксонь пурнавомань таркакс. Панжомань шкасто, кавто тёжат котоце иестэ саезь, кемгавтово иень перть Йовлань Олонь лемсэ этнокудонть марто содавтовсть сизьгемень тёжадо ламо сыцят. Коень коряс инжетнень тесэ васня вастыть кшисэ-салсо. Шумбракчи, ярсама, тантей, тантей. Ды мейле тантей позасо. Симеде максы шумбракчи и весела тенть. Симеде варчен, те минек минсь там. Тантей. Симеде пек тантей. Тантей? Вечкевикс финно-угрань раськень инжеть, финнэнь Суоми масторонь ломанть! Минь паро мельсэ вастанок тынк кезэрень эрзянь велесэ Виряло Талва велесэ. Парсеень сюлмамо, раськень штатолонь кирвазтема ды озксонь ютавтома. Инжетне сеске чопавтыть эрзянь кезэрень культурантень. Инешкепаз! Вере Чипаз! Тон неицясь, кода тикше касы, Тон марицясь, кода пеште панжи. Неимизь, марямизь, сюконятано пильгезэть. Пшкатяно валдо оймезэть. Верев кепедсынек кеденек. Масторов нолдасынек сюкпрянок. Ознотано эрямонок кис. Ознотано масторонок кис. Ознотано эйденек кис. Раськенек кис. Течи ознотано инженек кис. Кадык оймсить вадрясто и кандыть эсест раськестэнь масторозост ансяк паро куля минек эйстэ. Макст ломатненень паро эрямо, масторонть лангсо вейкень-вейкень вечкеме, ладямо. Макст ломатненень сэтьме пиземе, макст ломантненень паро эрямо. Ванстомизь идемизь ятонь ломанде, ормадо, апародо, зыяндо. Лисьмакс парот лисезэ, леекс эрьме чудезэ, кенкш пряваяк совазо, кенкш алгаяк лисезэ. Минь тонеть шумбра кши, тон миненек шумбра чи! Паз чангот! Паз чангот! Паз чангот! Паз чангот! Паз чангот! Паз чангот! Теде пазе чанего, теде пазе чанего. Паз чангот! Теде кемере пазе чанего. Паз чангот! Теде кемере нешеке паз. Паз чангот! Теде кемере паз. Паз чангот! Хиде торама мере пазе чанегот. Паз чангот! Хиде весе мере пазе чанегот. Паз чангот! Хиде пазе чанегот, пазе чанегот. Чачсь арсематне арсян аволь минек превтнесэ удемсэ, ансяк аволь минек ансяк минь ульнек монь ялаксонть марто, Вежаень марто Эстониясо. Угрия Пайке истямо туризмань коряс ули кудо, козонь пурнавкшныть ламо финно-угрань раськеть. Сонзэ прявтось Эдуард Хакимов. Сонзэ ули мель невтемс финно-угратне, конатне эрить Россиясо ускомстов Финляндияв, ды Эстонияв, ды Венгрияв, ды лия масторгаяк. А минек истямо раштась мель сынст сеть ломантне финнэнь невтемс минек Россиянь финно-угратнень культураст, келест, раськест, коест, весе мезес сюпавт минек раськетне. Ней пек кеместэ сюлми интернетэсь, пек ламо эрьва кодат материалт молить, ведь кинь ули мелезэ Удмуртиясо, Марий Элсэ, косо илязо эря финно-угрань ломанесь, лия раськень ломанесь, сон шождынестэ сови интернетэнтень и тосо ваны, кодат улить максумат, программат меремс, и неть программатнень вельде сынь сюлмавить. А бути улить кода угрия пайке истят сюлмавкст, конатне тенсэ именно туризмасонть финно-угорской, то сынь сюлмотне кармить молеме. Улезэ мель, мель потмоёжо и улезэ, кода меремс, олячи эрьва ёндо. Бути карми олячи эрьва ёндо, пирявкста кармить, сестэ минь карматано коякчисэ весень марто эрямо. Монь мелезэм ледсь, кода сакшнось делегация Венгриясто, лисинь каршост седикелень платиясо, карце, мерян, древнеэрзянское село тынь сыде. Кода карматам басямо, мон мерян, рузонь келенть а содаса, сынь кармасть пейдеме, мон мерян, тынь монь лангсо пейтядо архаизм икеленк ашти. Мери, нет, минь должны признаться, рузонь келенть тоже а содасынек, мертя. А кода положениясонть листя, мезде карматам кордамо, кода чарькутям друг друга, а сынь басить, а ёвтнеде тенек эрзякс. Монь вана истя сельмем теевсть лангозост ванозь. Мерян, а тынь монь чарькутсамизь? Да, чарькутядызь. Минь эрзянь кель Венгриясо тонавтнитям. Мон мельспаросо аштинь. Ну, конечно, васолдо сакшныть и финнтнэ часто ульнить эстононь эрицят, сетунь эрицят. Кода мелезэм вадря зядо национальной костюмсо, национальной морот морыть. Минек музеесь действительно необычной и весень музейтнень лангс ёнов а моли, минек даже сценанок ули, и сцена лангсо невтнесызь ёрокчист и морамост, и киштимаст, и те действительно весень мельс пек тукшны. Покш сюкпря учительтненень, конатне важодить Саранской школатнева, конатне ускить те эйкакштнень, чтобы ближе невтнемс, ёвтнемс минек раськенть традициядо, обычаядо, а Талвань эрицятне те традициятнень, обычаятнень пек ванстызь. Секскак и Йовлань Оло понгсь минек тезэнь, сон почти эрьва кудынесэнть ульнесть, и, кода мерить, брал на перо, сёрмадсь фольклоронть. И ней, зярдо Торама морси эсензэ моронзо, мон кенярдан кунсолозь, потому что ламо пек минек местной колорит сынст выступлениятнень эйсэ. Раиса Васильевна, ёвтак, а зярдо вана аволь умок ульнесь тесэ пильгеоскань налксемань пелькстамось, чемпионатось, кодат мастортнэстэ сакшность тыненк? Да, чемпионатонь порастонть тоже сакшность. Правда, минь учинек седе ламо сыцят, но Талванть мекс-бути эзизь пек невтне, но кинь мелезэ ульнесь, сетне понгонесть. И Франциянь телевидениясто сакшность, Германиянь сакшность ванонмонок. Мейле ульнесть Перунь, пек интересный тенят болельщик. Сакшность переводчик марто, састь покш желания марто, и мелезэст тусь минек таркатне. Суоминь сыцятне, весемедест кевейкее ломанть, лоткасть велень эрицятнень кедьсэ. Васенце чистэнть содавтовсть Вирь Тавлань сюпав эрямопингензэ марто ды неизь чувтосто керсемань кезэрень тевенть. Минек значимой те райононтень мекс секс то, что райононь гербенть эйсэ те Тавлань алашесь. Вот. Мейле мон невтян тенст коданя тееви торамась чувсто. Вот, сынь уже сакшность, ванность, пек интересовались, ламо заинтересовались вот именно кода тееви. И вансызь монь керсевкстнэнь, важодевкстнэнь, ёвтнян, эсень ланга, важодевкстнэнь ланга, Вирява Тавланть ланга. Вот истя. Ёвтадо, зярдо те ульнесь пильгеоскань налксематнень коряс пелькстамось чемпионатось, рамсесть сыцятне местяк? Ну, казнекс рамсесть. Рамсесть вешкевкст алашань формань. Вот, кавто таркава мон ульнинь те эрзянь музеень каршо колмо тенят налксема чить. И лия читне эйсэ мон ащинь краеведческой музейсэ монь ульнесь выставка. И сыцятненень, инжетненень истя жо невтнинь мастер-класст, кода тееви. И истя жо вансть монь керсевкстнэнь лангс. Вот. И сынест ульнесь малавикс то, что аволь кода мастер-классто невтят, а важодевкстнэ, керсевкстнэ кодат, смусть марто, тем более ламо важодевкс, конатне тенят рузокс ёвтаса сюжетной. Содавтома этнокудонть потмонзо марто. Тесэ невтевить эрьва кодат теевкст, урьвакстомань кой, мейле сыцятне ютыть икелев, домкасто весементь ванныть, сёрмадыть а стувтомга сех эрявиксэнть, теить видео, озыть ды мельспаросо кунсолыть седейс токиця ёвтнемат Торамадо, эрзятнеде, конатнень ютксо Йовлань Оло, сонзэ эрямо кидензэ, шкинемадонзо, питнейчидензэ ды, нама, чольдердиця моронь гайгема. Тёшитя, ды тёшитя, ды тёшитя, зоёро, ды тёшитя, ды зоёро, одаиня, зоёро. Оде тёшитя, нема сето, де колосо, де тёшитя, а не разики Ходи, пане доні, пане доні, юдесо, де кавето, де пане до, хоні і не виденюся ясо. Я не саїдзі, тюше нема се сторони. Этнокудонь пиже паксясо содавтоманть поладыть нурька моротне. Кари налксемась пурны весень вейсэнь кужос. Надо обязательно песню петь, песню петь. Pitää laulaa laulu. Keskelle laulat laulun. Да. Jaha. Minkäs laulun sä laulat? No niin, taivas on sininen ja valkoinen ja tähtösiä täynnä. Niin on nuori sydämeni ajatuksia täynnä. No niin, tule! Этнокудонь раужо банянть кенкшензэ свал панжадот. Тесэ тедедень килей тенсть, пси ды кельме ведь, каштомо, куш ней сак шлямо, аволь весть варчнезь. А вана омбо масторонь сыцятне варчизь эрзянь ярсамопельтнень, конатнень ютксо башка таркасо селянкась. Ёрат эйсэнзэ свежа сывельстэ, ансяк вана печксынек, тувонть или ракшанть. И эйстэнзэ пидить. Там тозо максо путтам, седенть путсынек, ловажат, конатне седе сывель мартот, и ламо-ламо сывель. Кода яла икеле мерильть, вана истя путсак, пенчись ашти, все пенчись ашти, сехте тантей те вана лиссь минек селянкась. Ёвтак, а кода тон сеедьстэ пидят истямо селянка кудосо? Ну не седе сеедьстэ, но ковонтень весть пидян, раман лавкасто, свежа сывели пидян, а икеле ведьстэ эзинек пидсе, икеле пидсилинек сёксня или тельня, зярдо ракшатнень печксынек, сестэ и селянка, сестэ уш весе инжекс тердьсынек, шабрат, сазорт, брат, весень тердьсынек, и цела покш чи лиси. Морсетяно мейле, а ней ансяк кудосо минсенек эйкакштненень. Ну и инжеяк, зярдо сы, зярдо инже сы, те, кода ярсамс, сывель марто, тантей, тантей, келетькак нильсак. Ёвтак, а инжетнень туртов пидсетядо истят ямт? Инжетнень туртов пидсетяно, а кода истяк путат минек ярсамка, сынст пекеть а пешкеди, велявтат опять вачо, а тень уш как сэвсак чинь чоп пешксе улят. Кода арсят инжетне, конатне састь миненек Финляндиясто, сынест вечкеви истямо ямось? Мон арсян вечкеви. Арсян сывеленть весе вечксызь. Ну, каванясынек, вансынек, мелезэст иля туе, мейле ёвтасынек. Ensiksi me saatiin tuolla sisä... Монень пек вечкевсь селянкась ды прякатне, пек тантейть. Salamia, erinomaiset. Minä kuvaan kaikenlaista. Мон теинь ламо фотот, конатнесэ чувтонь керсевкст ды ломанть, истя карман ледстнеме Вирь Тавладонть. Ja, ja läheisilleni. Tämä kylä Мон ульнинь финнэнь-угрань лия регионтнэсэ, ансяк тесэ весе лиякс, ломантне пек парот, пек вечкеви весемесь. Nämä patsaat ja varsinkin nämä ihmiset. Кода ули шкам, Пры шкам, свал сакшнан тей, вастован тесэ ялгатнень марто и вастован Йовлань Олонь валдо оймензэ марто. Мон сонзэ пек вадрясто содылинь Эстониясо. И аштян пек покш мельспаросо каштанчисэ, што минек тесэ Мордовиясо ули истямо ине тарка. Мон арсян, што те музеесь, этнокудо музеесь, те алкуксонь эрзянь раськень ине тарка. Финнэнь-угрань туризмань арсемась, идеясь пек вадря. Мон арсян, што сон лезды тенсэ, што седе ламо ломать сыть велев и ванныть, кода тесэ эрить ломатне. Ну и паряк велетнесэ кармить, бути те арсемась, туризмась карми касомо седе товгак, паряк од ломатне истя кармить оргодеме ушов, и кармить истят ломатне, конатне кармить неть тевтнень топавтомо сынсист тиринь тиринь велесэ. Вете чинь перть Финляндиянь сыцятне якасть эрзянь музеев Саран ошсо, эрзянь культурань куншкакуров Отяжелесэ, содавтовсть Орозбиень лембе кемтнень теемаст марто, токшесть эрзянь лисьмапря фестивальс Обран ёнкссо, ардтнесть Покш Болдинав, теде мейле одов Вирь Тавлав, косто сыргасть тиринь Суоминь масторов. Ды те ансяк раськеютконь финнэнь-угрань туризманть ушодксозо. Секскак, ки зярс арасель Вирь Тавласо, эряви муемс шка ды пачкодемс тей мазый таркатнень ютамо-ваномо. Весе стакачитне ютыть стувтовить ды ёжоськак карми марявомо овсе лиякс, шождакс. А эрзянь моротне эжсызь эрьванть оймензэ, витьсызь эрьванть мелензэ.